Duniyar ziyán moidanor goromor mazé no zaito mana gorór, yíanottún aró jahannamor gorom dobol dobol, dobol dobol, házar gun gorom. Sura Touba, 81 nombor ayat. فرح المخلفون بمقعدهم خلاف رسول الله. Rosul sallallahu, e ayattor tofsir dui dhoilla. Ek dhoilla óilde Rosul sallallahu alaihi wasallam loi mukabela gorí, tui za, añára no zaiyum, mukabela goijjé de. No zaiyum hoi inkar gorí félaiye direct. Arekbar arek tofsir óilde Rosul sallallahu alaihi wasallam zonor baade tará fissá táki giyé ar fariha, kúci ói giyé. فرح المخلفون, fissá táki giyé ar kúci ói giyé, kúci ói giyé. بمقعدهم خلاف رسول الله. Tará nizor nizor thíkana, gór bari za asé, tará eçe táki giyé ar kúci ói giyé, Rosul loi mukabela gorí no za, otóba Rosul zonor baade za no forer ar fissá táki giyé ar kúci ói giyé. Endilla ariya. Ó bái, zegi tockil tuckil gorí félaiye, zeguilla. Zegi. Etún ma hoddé, tabe na, ere hono zadde no zaiyum za. En hoiye, otóba thík asé, na hoile to baijja cúru goribo, ya Allah, duwa zari dai ói. Otóba sitang dai ói, en uggwá somoi no aiccí, dai ói, ó fut, loi zagói, sóoro boro zagói. En hoi baade dura diye kúci ói giyói. Ma bafe yó hoddé alhamdulillah, añár fua baiccé. Ite yó hoddé alhamdulillah, añí baiccí, no zaiyum hoi mana gorí diyé de. Direct hoddé, "Ai, tottú za foribó," en hoi mottor, ite hoddé, "No zaiyum de, yón moijjum de mone hoile. Mari féla de, yón mari féla, no zaiyum de." En hoi no za, otóba cúru gorí duwa zari dai ói, dai ziba zar, ibar fuañti ar za no fore, yíanor mazé kúci ói giyói. Endilla ódde óile, ek hotá. Yar baade, وكرهوا أن يجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله. No za de, ite Allar rastar mazé nizor mal loi, nizor jan loi, jihadot lamonnanore nafosondo gore de, tolla no lame de. Yián moksod banaiyóre no lame de, kúci ói giyé de. Yián óile to azab asé, thík asé. Eddur óile to bout thík asé. Abar eçé hottú no za, no za, arekkán hotá hoó, ki hoó? وقالوا لا تنفروا في الحر. Abar duanot boi boi gal mare de. Hoto uçá añí no zai de no de honne, kettali óiye de ne, eçé goromor mazé hone zaito hoiye, uçé balur rot, balur mazé hone goijjaito hoiye, en cánti aram eri, eçé hone kettali goitte zaito hoiye. No zaiyo, eçé kala moror gor. Añára no háinne eçé sóori gorí gorí. Za, tui to moror gor, tui dec azad goribi tui ki beça? In ki hos, in horo hodde. Duanot Allah hoódde, وقالوا لا تنفروا في الحر. Ei, tuáñra no zaiyo, no zaiyo, en goromor mazé moror goi zene, goromot ká moror goi, no zaiyo. Nize no za, no za, kúci ói giyói. Mukálafoti gorí no za, otóba fissá, tuá zari, tuá zari, dagi baade cúru gorí lukai tai baade no za, kúci ói giyói. Kúci óiye óiye, abbar ora hottún maincóre hoódde, kiyólla kettali óiye de ne zoódde, nize de no zar ar zone hoódde kettali óiye de ne. En hoódde óile cásti ki? Ayat ibát Allaye hoódde. قل, ó nobi tui hoói do, ki hoói do? نار جهنم أشد حرا. Jahannamor gorom, duniyar ziyán moidanor goromor mazé no zaito mana gorom, yíanottún aró jahannamor gorom dobol dobol, dobol dobol, házar gun gorom. Buzá zadde duniyar gorom háito honikiyó zodi no za, goromor moidanot zodi honikiyó no za, tóile buzá zadde manúic íbattú jahannamor gorom há foribó. Hé, hoódde óile jahannamor gorom há foribó, duniyar gorom no hádde óile, ó nobi tui hoói do, zará goromot ká moror goi en hoi no za de no za, aró yián hoó, hé, hoódde óile tarálla jahannamor oin, duniyar goromot háito giyé de ítararé thík goradde, yáttun aró kothin jahannamor oin ammá fura diya foribó buli hoó. En óile, zinis yiánor mazé zodi no saile zodi, waid zikir táke de óile, yiánor mazé foroz de yiáno buzá zar, no goille azab óibo de yiáno buzá zar. Buzá giyé né ze hotá? Tóile añára beggúnottún e zaga yiánolla, jihador moidanolla, beggúnottún toiyari lon na no foroz? Ki lon na? Sura Nesa, 71.